Þannig, við fórum inn í Miklagarð og komum fyrir hljóðnema í dósamóttakara. Nei, hvað varstu að gera? Hörru, byttu. Æ, þetta er alltaf leið núna. Áfram. Já, hörðu, hún verður að setja þetta í, konan. Konan verður að setja þetta í vélina. Og hún verður að koma nær vélinni. Koma nær. Komdu nær mér, aðeins meira. Þetta er fínt. Ekki bygglaða dós. Hvað segirðu? Takkir ekki bygglaðar. Tattu dósin úr og talaði við mig í gegnum opið. Ha? Komdu nær og talaði við mig. Hvað segirðu? Takkir ekki bygglaðar. Jú, stundum. Það er með ekki rofa bygglaðar. Allt áfram. Voru að gera þetta jafnt og þétt. Seta jafnt og þétt í mig. Annars kemur loft á milli. Það er mjög hættulegt. Hraðar. Ekki þessu tegund, ekki sefin upp. Nei, takk hún út aftur. Ég var heppið, ekki þetta ný. Ég var heppið þarna. Hvaðan kemur hún? Hún kemur frá útlöndum, hún er hættuleg. Áttu malt. Já, ég er með eitthvað að það. Já, allt í lagi. Þú voru að fara koma nær mér. Hvað heitirðu? Valgerður. Hvað segirðu? Valgerður. Komdu nær, þú segir það. Valgerður Jónsdóttir. Það er allt í lagi. En langar? Já. Ég tek á móti löngum, stuttum, mjóum, breiðum, gulum. Æ, heyrðu, hvað varstu með komið margar? Ég bara ruglaðist í að telja þér. Hvað segirðu? Ég ruglaðist í að telja þér. Ó, ég glemdi þig líka, þannig að við byrjum bara upp á nýtt núna. Það voru 77 í allt. Voru 77 í allt? Já, það þýðir ekki, þær sem eru komnar inn í, þær eru bara glemdar. Við byrjum upp á nýtt núna. Nú? Já, þá var það ein. Nákvæmlega tvær. Þrjár. Já, setja hraðar. Fjórdós. Var þetta fjór? Já. Ég er sko smakk ekki áfengi. Aftur, ekki setja hún, ég þoli illa áfengi. Ó, settur bjórunum í.